He kum 2025 kan tlunnak hmun ah khawvel a inn sian a hen muk ah Donald Trump Donald Trump kan ti ah engtin he tu hi a lo kal zel dawn khawvel thil tu nge he thei um Pathian in lo mi me sak ani si a. Tichuan cu Kanaan cu Kanaan ram he kong hi zong in na zaw ngai si lo ah 2025 i zaw ngai lo kei kon ka zaw ngai lo cu kong cu tunah kan zaw lo me ka kan zaw tan ta a engtin le nang i hun i hman chunzawm zel ang le. Tuna kan awmna hi Baptist Church of Mizoram BCM Salom Kohhran Thenzawl biakinn kawt a ni a, hei helai hmun hi kan hang kalna chhan chu tun kum thar 2025 Pathianni hmasa ber sermon inkhawm ah helai BCM biakinn ah hian parva a lawi a, a lawi mai ni lovin thusawi sermon hun chhung deuh zawng kha parva hian Bible chungah te a kohhran chairman bulah te khatiang khan awmin sermon hi a lo tawi awm a, sermon rual khan buk te pawh a lo bu ve nghauh nghauh ni awm tak a ni a, chu chu tun tumah hian thil awmzia chiang zawk a hre turin hei a hmunah kan han kal a ni a, BCM Goshen rawngbawltu Puti Ramhlunan thil thlen dan te, thil awm dan te, thil awmzia, thil nihphung min hrilh dawn a ni. BCM biakinn Salom Thenzawl hei hi a din kum hi 2021 a ni hi. Hei hian biakinn chhung a ni a, an kohhran hi in dang thar an ni a, an lian lutuk lo a ti hian hei rawngbawltu Pu Rama lo awm a, thil thlen dan tlangpui te min han hrilh dawn a ni. Hei BCM Salom Thenzawl hi 2021 October a ding ve kha kan ni, an kum naupang te kan ni. Member tunah hian 170 chuang chu kan ni ve tawh a. Tihian Kohhran upa panga an awm a, rawngbawltu hi paruk kan awm a. Tichuan tun January ninga Sunday hmasa berah khan kan Kohhran upa Lal upa Lalkama thuchah sawitu a ni a. Khatia sermon te han tan dawn chiah tih an khan Parva mawi deuh mai hi a lo thlawk lut a, chu parva te chu helai pulpit bible chungah hian a rawn fu a, tikhan sermon sawitu ina thu a han sawi a han uar a, ban a han vai te khatiang pawh kha engah mah khan a ngai lo a hlau lo reng reng mai a, tichuan a lo bu ve nghauh nghauh a, helai helai microphone thusawitu hma chiah mai ah te hian a han fu vel a, tikhian a sermon sawi chhung zawng kha a rawn inkhawm ve a, a rawn tawiawm a, a tam berah chuan helai bible chungah hian a ding mai zel a, a ding mai a, tiang khan thusawi chhung kha chu min rawn inkhawmpui ve a, he kan inkhawmah hian Joshua bungthum Changli a tun hmain hemi kawng hi in la zawh ngai si lova tih thu pui hmang khan tih thu hmang khan sermon hi ngaihthlak a ni a, Kohhran inkhawm pawh kan thahnem hle a, kan hlim khawp mai a, chutia thian leng tawiawmtu parva mawi tak mai kan han nei te chuan mit a la a, rilru a ti thar viau a ni. Kha kha ka pu, helai hnaiah parva vulh an awm em? Helai hnaiah hian parva vulh an awm kan hre lo. Tu ta nge tih leh ram parva nge? Ram parva ni lovin mihring vulh thin parva dik tak hi chuan helai hnaiah khawi an awm lo. Parva khawi an awm loh chuan a saw lai deuh ah te pawh khan an awmin ka hria a rawn tla phei te pawh a ni maithei a eng pawh ni se la kha kha chu ni e tun tumah hian keini pawhin khatia chiang zawk a hriat kan duh chhan kha chu a mak viau e thil mak tak a ni a kan tih lam ni lo khan chu inkhawm te pawh kha boruak a ti nuam zawk phian lo maw? Ni e, mit kha ti tlai a, ngaihven kha hlawh a, thusawitu tang bawk a, Khatianga thusawitu a han ṭan a, action te a han neih vel pawh khan parva khan hlau eih lo khan a lo buk khung ve vauh zauh zauh zel a, mit a ti tlai khawp mai. Tun hma lamin khatiang kha hei in kum te pawh a naupang lutuk tawh lo tih a hriat a, i hre tawh ngai em? Hei kum 70 chuang Pathian hruaina in ka lo ni ve ta a, hetiang thil thleng hi voi khat mah ka la hre lo. Ka hriat voi khat na ni Mizoram hmun hrang hrang Aizawl te, Champhai, Kolasib, Khawzawl te leh Lunglei ah te awm a, hetiang hi ka la hre ngai lo. Fakte rawngbawl hun laia savai na tawiawm an tih pawh kha khami an rawngbawlna hmunah te pawh khan awm ve ngei a, ka awm ve ngei a, nimahsela sava pawh kha ka hmu lem lo. Tun tuma tun January ninga thil thleng hi chu ka hriat voi khatna ni, ka hmuh voi khatna a ni bawk. Midang pawhin chutiang chutia han in sawi zui lai lai in ka ring a, khatiang ang kha sawi an awm em? A lo An lo awm hre tawh. An awm ka hre lo. Tiang thil hi sawi tu main khatiang kha hetiang hi thil thleng thei ni maw tih bak kha sawi kan nei lem lo. Tikhan sermon chhung deuh zawng kha a awm a, a thlawk chhuak ve leh deuh mai tihna a ni em? Sermon nia khatia ngampa deuh maia rawn awm khan mi mit kha a la tlangpui ta a. Boruak kha ti tha lo angem aw kha kan tia, nimahsela thusawitu ber zawka khan a phone kha min rawn pe a, helai atang khan kein thla ka lo la ta a. Ti khan ngampa tak leh tlangnel tak khan thil thleng ngai zen zen lo thil te nih avangin a tawp thleng khan ka lo cover ta a ni. A ni chu amah a sermon tupa ber kohhran upa khan pawh khan mak a ti ve i ti mai teh ang. A khatiang ang han tawn kha chu keini pawh kan sermon lai ni sela khatia video a lakna changin lo hria kha a finfiahna ngei hei video te pawh Pu Rama hian min lo thawn a, kan thlir zui dawn a, a sermon thupui kha eng nge kan tih kha. Joshua bung thum chang lina ah Israel fate Kanaan ram an luh dawn a, Lalpa thupek an dawn. Tun hmain hemi kawng hi in la zawh ngai si lova tih thupui hmang khan sermon ngaihnawm tak kan ngaithla a ni hemi tuk hian. Ni e, he Kohhran leh Zoram te pawhin han sawi zau ta deuh ila, kan zawh ngai loh kawng zawh chho mek zel kan ni a, chumi entirna ang te pawh chu ti ta ila, amaherawhchu tukin zingah hian ni e han bawl chiam a, eng emaw tia helai thehlar tumna emaw khatiang anga thil mak tia kalchilh kha kan ni lova, amaherawhchu thil thleng zen zen lo, thil tam lo tak mai nia kan hriat avangin lo thlir peihtute tan ti hian kan han kalchilh a, helaiah a hmun a lo awm remchang Tual upa Pu Ramhluna ani nen thil awmzia te kan han sawi dun a ni a, khalaiah khan ka pu eng nge khami chungchangah emaw kan rawn kal takah chuan han sawi leh hrim hrim duh te i nei em? He BCM Salom te hi kum naupang te mah la ni ila, Pathian kan in min awmpui a, Pathian min chenchilh a, kawng tam takah ko kan kohhran dang te pawhina mak an tih khawpin headquarter lampang te pawhina an ngaihsak hi kan ni a, tiang hian thutthleng te kawng tin rengah hian duhsakna kan chang zel a. Chutiang a nih mek lai chuan hetia inkhawm dan danglam tak mai, boruak mak tak danglam tak maina mi a han tlak buak te hi eng nge awmzia niang aw tih hi a hrilhfiah theihna chu kan nei lo nain mak kan ti ve a, ngaihnawm kan ti ve thar em em a ni. Ani hi Upa V Zahmingthanga a inkhawm nia chairman kha a ni a, ni hian ka pu hian a tawi fel deuhin thil thlen dan a duh zawng leh a hriat ang te min han hrilh ve lawk dawn a ni. Umm na ni e, hei ti hian kan han inkhawm kha i kha a tam zawk a chu in lo sawi tawh a, tah hianin kha sava kha lo tum ta a, ah nu pakhat khanin Sangtei khanin a ek te a hlo vang khanin ih an hnawt kang dar dar a, a kang dar dar thin a kha sava kha. Mahse ih a thlawk duh lo tak avang khan ti hian engemaw chen kha chu maicham ah hian a vei kual a ni. Tikhanin hetia Bible ka hma a ih hetia ka dah Bible leh hlabu ah te khanin ih a rawn ding ta a chuan ih engemaw chen chu helai khan helai mai te ah khan a rawn ding a kei khatin ka thu a ka lam hawi te khan a rawn hawi a ni tikhan a vei a vei ta eh tikhanin ih pulpit lamah khanin ih a thlawk chho ta ih pukhama thusawi ah khan ih kei kha chuan ka zu hmu thei ta lo va chu te mai chu ih a ni mai ih kan sawi ve duh a chu. Ka pu kum engzah ngei ni tawh? Kum 81 ka ni tawh. Kum 81 i ni tawh a ni e khalai ah kha chu kan lo sawi mawlh mawlh a Rama nen pawh a thil mak tia han sawi vul chiam a kha kan tum ber a ni lo amarawh chu thil thleng tam lo tak niin kan hria a khalai khan hei kum 80 chuang in lo ni tawh a khatiang ang kha i lo hre tawh ngai a mi sawi emaw. Ka hre ngai miah lo. Thil kha tak leh vang tak a ni mai thei. Chuan helaia i a vei kual lai te pawh kha i biak a sawn in thla chu a lo la awm e. Helaia ka hma a an lo awm vel lai te kha chu. A ni chu. A khami chungchang hrim hrim a han eng emaw han sawi duh i nei em eng nge ngaihdan le? Kei chu a han ngaihdan teih vak pawh ka nei lo a, kha safa kha a a ngam tak khanin a rawn awm ve a, a rawn tel ve khani maiah khan ka ngai a, thil dang teh pui entirna eng emaw a a neih teh chiam pawh chu a rin em em na te pawh chu ka nei chuang lem lo va, chu chu ka ngaihdan chu ni deuh mai. Hi Pu Si Malsawma a nia, hei biakin thlang lawkah hian an lo awm a, ani hi chu Presbyterian kohhran a lawi a ni thung a, amaherawh chu hemi ni hian a parva a thlawk lut tura kha chiang takin a lo hmu tlat mai a, ka pu i hmuh dan a kha min han hrilh ta che. Hei parva kha a lo thlawk a, Pu Zahminga inchungah hianin rei vak lo kha aw aw a fu ta a, chuan Pu Zahminga in atangin khimi electric hrui biakinn thlang electric hruiah khian a fu leh ta a, chuan electric hrui atang chuan an choka in te sak tharah khian a chungah khianin a fu chho leh ta a, chuan a chhak leh in te an bathroom ti mai ang biakinn bathroom chungah khian a fu chho leh ta a, chuan chuta tang chuan biakinn chungah khianin rei tawk kha a fu ta a, chuan biakinn chung atang khanin veranda ah khian a tum thla leh ta a, chuan veranda atang khan biakinn chhungah khianin a thawk lut ta a ni. Chung lai vel chuan an zai lai aniang ka rawh. Englo pu kama chairman lai thusawi lai tak a ni. Aw thu a sawi mek a, inchhungah pawh khan a a lo leng ve anih hi, a rawn inkhawm ve anih hi tih te khan a sawi ri kha ka han hre vek a maw. Khatiang kha a nih dan chu ni deuh mai. Enge ngaihdan ve hrim hrim. Rei tak mai ka pulpit ah khan a awm leh. Nia a leng ve han tih a a malsawmna tak te pawh hi an dawng ve dawn niin ka hria maw an kohhran hian khang thleng khanin a rilru chu ngaihtuahna chu a awm ve deuh. Tunah hian Phaipui, Kanan Phaipui, Zoramthar tena Reverend Zaichhawna Hlawn-do hovina Mizoram mai pawh ni lo khawvel puma biakin pui lian ber mai sak an tumna hmunah hang kan awm a. Ka bula thu hi Upa Lalkama, BCM Goshen Baptist Kohhran Upa a ni a. Kan lo hmuh ang khan video ah leh tin rawngbawltu leh upa kan kawm tawh a, kha khan thil awmzia an sawi tawh a. Khata sermon tu, a sermon lai Parva ina a tawiawm Upa Lalkama kum 67 a ni tawh a. Khalaiah khan eng nge a rilru ah lo awm a kha tun tumah hian a sawi ngei a kha kan duh vangin a hnathawhna hmunah kal chilhin ti hian hun remchang min lo siam sak a. Ani hian a rilrua a vei zawng ang apiang kha thil thleng chungchangah khan min hrilh dawn a ni. Le a lawmawm e, hei vawiin hetiang Vantawng Auditor Pu Lian Tluanga kaltlangin Hemi kum thar chawlhni hmasa ber January ni nga 2025 ah BCM Salom Biakinn chhunga sermon hun ka chan a ka sermon laia parva lo thleng chungchang te avanga he thil kal zel ni hian ka hria a. Tah chuan khami sermon tura ka inbuatsaih lai khanin ka rilrua thil awm chu Zoram Kohhran zawng zawng hi ka rilruah hianin a rawn lang ta a, chu kohhran zawng zawng lo lan danah leh a Pathian thu keimah a rawn luh danah chuan he hun hnuhnung a ni. He kum 2025 kan han hmang chho tan dawn hi Zoram Kristian te hian a hran a harhna kan chan lo chuan a va han pawi dawn ve le tih hi ka rilru ah khanin a lo lut ta a. Tichuan Pathian thu Joshua bungthum changli te kha a thupui atan khan thlang a, chu chu he kawng hi zawng in la zawh ngai si lo va tih kha kan chang than kha a ni a, thupui ah pawh kha kha kan dah nghal a. Tichuan Keimah rilru ah chuanin Pathianin khawvel pian tirh ata khawvel tawp thleng hianin program a duang sa vek a, chu program a duan sa vek ah chuanin a hun lo taka Pathian thu lo hman te a hun lo taka tih chu khawngaihna hun a awm a. Kum sang rorel te a la awm dawn a, khatianga Pathian hun ruat zawng zawngah hian a hun te ah hianin mihring te hian Pathian program hi kan man loh chuan tih kha ka rilru ah khanin a lo luh dan a ni a. Tichuan khatia thu khan sawi dawn chuan pulpit a khan thut khanin Pathian hnenah inhlan a tawngtaina khan nei a, ka tawngtai hi a tawi khawp mai a. Lalpa, hei kohhran mipuite hmaah i thu ka sawi chhuak dawn a, ka sawi chhuak dawn a, tichuan nang ti nung rawh aw ka ti tawp mai a, eng emaw cham kual duah ka nei lo. Chu chu ka mimal tawngtaina a ni. Kohhran mipuite min hriat sak lo a, keimah ina pulpit ka lawn kai a, Pathian hnenah ka inhlanna a ni a, Lalpa i thu ka sawi dawn a. Amaherawhchu nangin ti nung rawh aw ti chiah kha ka tawngtai kha ni ta a. Tichuan khatia khan sawi chho kha parva kha khawi atang nge a rawn lung chu ka hre miah lova mahse parva kha a rawn thleng ta miau si a. Tichuan thu han sawi lai pawh khanin kei pawh ka kut te pawh khan vai deuh chang te pawh awmin ka hria a, khang te pawh kha a hlau ta chuang miah lova tikhanin min awm chilh reng kha a ni ta a. Tah chuan ka rilru ah chuanin Lalpa hei hi khatia Pathian thu ka sawi mawlh mawlh lai khanin Lalpa i Thlarau Thianghlim thil tih theihna em mi ni le ka ti a. Mahse chu pawh chu ka rilru ah confi tak khan ka ti ngam chuang lo a. Chuti nih mek lai chuan ka han ka han kal kan deuh ang a, a hnuah ka rilru a rawn awm chu hemi ni chiah kha khami chawlhni tuk darli velah khanin Burma ah ka nau fapa chu chu CNA a awm kha Burma sipai ho khanin an awmna hria in jet fighter khanin bomb an thlak ta kha ni a. Chu chu khami ni chiah khanin kha thu kha a tharin ka hre leh bawk si a. Chuvang chuan kha parva ah kha Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh nge ni a nge kha thihna avanga zual ko niang le tih lai kha keimah ah khanin a thu kha han bel nghehna tur zawk kha ka thang thiam lo ka hre thiam lo bawk a. Tichuanin hei a zanah chuanin Pathian hnenah chuanin tawngtaina in ti hian ka hlan a, Lalpa he thil lo thleng hi ka hrethiam lo em mai, mipui te pawhin an hrethiam chuang lo ang, a hmutu te pawhin an hrethiam chuang lo ang. Khawngaih takin khami ni khan kan fapa chu bomb avang a thihna a tawk si a, chu chu zual ko. ah tirh nge ni ah nangmah Thlarau Thianghlim hnathawh hei hi khawngaih takin min hriattir hram te a ti khanin Pathian hnenah ka dil a, ka tawngtai a, mahse vawiin ni thleng hianin chhanna chu ka la dawng miah lo chu a ni a. Chuvang chuanin he interview na lo thlir zawng zawng te pawh hianin a chutia a rau lam zawnga han lak em em chi pawh ni dawn emaw ni le zual ko ni mai lo maw lo ti tawk te pawh a awm theih tho a. Chutiang thil an han tawh takah chuan tia han tih te pawh thil awm a nih ve tho avang hianin helaiah chuan keimah ah chuanin chu chuan ni e kha kha ni e tiin sawi fel theih hi ka nei ta miah lo a tih kha min lo hriat sak ula. Amaherawhchu ka ka rilru chhungril takah chuanin ka lawm veng veng a ni. Ka lawm veng veng tak meuh a Lalpa. Ka nun ka inbih let hianin Lalpa i hmaah chuanin chhuan tur reng reng ka nei lo tih hi ka inhmu chhuak a. Chuti a nih mek laiah keini nangnin min thlang lo keiman ka thlang zawk che a ni tiah min titu kan Pathian nang hi chu i van rinawm ve tih kha ka lawm na thuruk kha a hnenah khan ka hlan mawlh mawlh kha a ni a. Chuvang chuanin vawiin ni ah hetianga sawina hun remchang a lo awm takah chuan mipuite leh Zoram Kristian te pawh hianin kan hriat atan tha ni a keimah rilruah lo awm chu Pathianin khawvel ro min rel sak a, a thu loin engmah thil kal thei hi a awm reng reng lo a, khawvela sorkar lian kan tih te pawh Pathian thu vek a nih tak avang hian nang leh kei hian Pathian zai ngai a he kum 2025 chu ke kan pen thiam tak meuh a ngai a ni tih hi Zoram Kristian ten lo hria ila. Tin, hmun hrang hrangah he interview na lo thlir zawng zawng te tuna kan sawi Mizo tawnga kan sawi he hetiang hrethiam chin chuanin hei hi khawvel hun hnuhnung kan hmang mek a ni tih hi lo hrethiam a, Pathian lam kan hawi tak meuh a ngai a ni tih hi ang kha kan sawi thei chin chu a ni e. A ropui hle mai hei ka pu hi a hnathawhna hmunah kan kal chilh a, a hnathawk laklawh lai ti hian min han sawi sak teh kan ti a, hei lukhum te nen a ni a, kohhran upa dress lo te kha kan lo ti palh ang tih kha kan hlau a, amaherawhchu kan hun neih dan te a remchan avangin ti hian ruahmanna kan han siam ta mai a ni a, min thlirtute pawn a dress ah te hian min lo hriatthiam kan beisei a, a hnathawk laklawh lai ni tih kha kan sawi nawn duh. Ka pu khalaia kha i nau fapa boral dana kha umm i sermon hma khan in hret tawh em? Ka hre lo. Eh, i sermon hnuah an rawn Sermon hnuah, hrilh aw. ta chauh chauh ang a tiraw. Phone a lo, phone. Engtiang takin nge khalaia kha Chin National Army a tang kha nia tiraw. Aw. I kum engzah mi nge tu nge hming khalaia kha min han hrilh chian sak deuh law law ta che. Engtia thi nge pawm an thlakna ah te khan an tiin ka hria a. Aw, ama chanchin hi tihian kan sawi ang a, Burma Police ah khanin a tang ve a. Amah hi a hming chu Chancheva a ni a. Chu chu nupui la nei lo la tlangval a ni a. Tichuanin khatia Burma sipaina sorkharna an pawnglak sak takah chuan khami police a nihna atang hianin a rukin a tlan chhe ve a ni. Khami sipai awmna hnuai a awm duh lo khanin police ni reng chung si khanin a tlan chhuak ta a. Tichuan Mizoramah hei kan keimahni pawh min rawn bel a, tichuan a rawn awm ta, tichuan Aizawl lamah te tikhan awm chho awm chho va, tichuan a ni te hi Buanga te an awm a, tichuan a pate te kha Champhai ah an awm bawk a, Bethlehem veng ah khan. Bethel veng ah maw? Bethel aw Bethel veng ah khan an awm bawk a. Chungte chu a bel kual a bel kual a, a tawp tawp ah chuan hei a hetia ka awm chu a fel lo ang kan ram kan thatna tur chuan keipawh ka inpek ve a ngai ni tih hian ngaihtuahna hmang hian a chho a tichuan a in nge Chin Army tih a ti tawp mai teh ang ah chuan a inpe ta a tichuan ani ka sawi thei chiah lo a mahni lawka Falam an kap an tih kha tah khanin a sul sutu ber a ni ta a ni. Amah kha khami police a awm lai khanin MPR au khan a awm ta a. Tichuanin khamia Chin army a luh pawh khanin eng emaw thu theh darhtu leh engemaw ah khanin an hman ber a ni ta a ni. Tichuan khami Falam an an lak khanin Falam police kha 40 leh 45 niin ka hria a. Khang kha an man vek ta a, chu chu an camp ah khanin an kawl vek a ni. Tichuan an camp a an kawl vek kha anmahni leh anmahni khatia hmun khatah an han chen ho takah chuanin an inthla zalen deuh ni hian a lang a. Tichuan an mobile phone te kha an lak thla si lo a, an kawl tir vek si a. Tah chuan khatia an kawl tir vek kha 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 chu rin thu nih chu ka sawi dawn. Tichuan kha kha anmahni police ho an man an kawl ho a khanin rin dan chuanin khitah Falam ah an kempui ber sipai kempui berah khanin chanchin an hriat tir ni ber hian a lang a ni. Tichuan tah hmunpui lamah a Rangoon lamah maw khati khanin an inhriat tir ang tichuan jet fighter kha khawvar hma khan rawn thlawk ta tichuanin a rawn bawm ta kha a ni a. Chuvang chuan mihring kan hun tawp tur chu tumah an la sawi thei lo Ami mai a la. rawn bawm ni a kha i Pathian ni Pathian ni aw Pathian ni tuk sermon lai bawr aw vel kha sermon lai ni lo khanin khami tuk darli vel an ti. E darli vel a nia mahse chanchin an rawn hrilh lawk thei lo cheu ang a tiraw. Chu chu engtik ah nge in hriat? Inkhawm ban lamah mi? Inkhawm inkhawm lai khanin ka phone chu ka silent vang a ni. A rawn ri ti chu ka hre reng. Mahse ka la duh chuang lo va. Mahse chuanin tunge maw min phone inkhawm ban khan ka han en chu Aizawl atang min rawn phone kha nia. Tah khan a chanchin ka hre chauh a ni. Tah chuan kha parva kha sawi leh ta ila. Kha parva kha chu ka rilru ah chuan a hma khanin E Pathian Thlarau Thianghlim e a lo thleng a ni maw tih kha ka rilru a ka ngaihtuah mek lai khan kha zual ko chanchin kha ka dawng leh bawk si a. Chu chuanin ka rilru ah khanin a a khawi maw zawk zawk chu a nih dawn hi a tih rinna kha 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 min rawn siam ta a nih chu. Chumi in fapa boral a kha ni e. Mizo tlangval a ni a, khilaiah Mizo te hi Zo hnahthlak te hi Burma ah te mi tam tak kan unau te an awm a zalenna sipai sorkar rawng tak hnuai atanga zalenna an sual mek a ni a, chungah chuan keimahni ah helam ina kan unau te tam tak kha an awm a ni zalenna sual mek ah khan tih te kha kan sawi ri duh a, kha mi tung report a kha ka pu in nichin khan rin thu in kan sawi anga tih kha ama rin thu mai ni lovin ih khilai atanga an chhungkua kha thihna an tawn a, an rin dan a ni tih laia kha ih thu an dawn dan te kha kan tuihnih duh a, khalaiah khan mi engzah nge boral tih vel te kha in hre zui em? Aw a. A hma min rawn hriattir danah kha chuanin mi pariat an ti a. Mahse Chinnet kha ka ngaihthlak leh kha chuanin mi pakua an ti a. Mi pakua an boral. Mi pakua boral zingah khan in fapa chu a tel a. Ninga ni i sermon ni kha a ruang ni a ruang ni a nia tiraw. Kha kha khawi lai hmun tak nge an Khuanglung khua an ti a, Khuanglung khua chu Falam atanga hemi Mizoram panna lam Champhai kawng ti mai ang. Champhai kawngah hianin mel a mel zawngin mel 25 vel a hla a ni ta Falam atang tah chuan. kem an neihna hmun an ni ve ta a ni. An bawmna lai tak maw? Chuan amah chu khawiah nge an phum? Tichuanin an pianna khua Falam bul Sunthla khanin a pa te khan u naute nen an lo kal a. Tichuan khan sawi chiang deuh anga tikhan bawm a nih takah chuanin a taksa kha in darh nasa a ni. Chu chu a taksa te pawh kha an hmu kim lo ni khanin min rawn hrilh leh ang aw. An hmu kim lo va, an hmuh ang ang chu tikhan kan la khawm a tichuanin Khuanglung khua ho khanin kuang te an lo siam sak a tichuanin khami dar 12 vel khami ni chawlhni khami dar 12 vel khanin an veng lam pan chho khan Falam lam ah khan an chho a dar thum velah khua khan han lut ta a ni. Ani chu ni e khalai a kha kan han sawi zau a ni a kha a tir lamah pawh kan sawi tawh angin parva a kha a mak em a kha thil thleng a kha ka pu ina a sermon Pathian thuchah a sawi lai a a dangdai em a a mak uchuak em a tia buaipui teh chiam kan ni lo a he thil a hi amaherawh chu thil thleng zen zen lo a nih avangin a thlirtu te tan pawh a kan sawi tawh angin ka pu sermon te pawh ah theih ang ang an record chin a kha kan ngaithla dawn a tin tunah pawh khan a sawi a Pathian thuchah ropui tak te pawh a nih theihna lai awm thei a ni a he thil thleng a hi ah thenkhat tan chuan a khat chutiang mai mai han tih theih a ni tih kan hre reng chutih rual erawh chuan Mizoramah thil thleng tam lo tak mai thil thleng kan hriat zen zen loh a nih avangin kan han bawh zui a tin hei ka pu ngeiin a ngaihdan te min han hrilh a zualko te pawh a ni thei awm mang e Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh te pawh a ni ang a tih te a enga pawh ni sela khalaia kha chu keinin han sawi zui theih kan ngah lo va, eng thil pawh nen pawha hmeh bel theih a nihna lai a awm a, chutih rual erawh chuan he ka pu ina a sawi ang khan he khawvela kan awmna a sermon thupui te nen an thusawi te nen khan mihring kan nih chhungin ngaihtuahna a luah ve lo thei lo va, Pathian kan hnaih zel te pawh he kan channel lo thlirtu te pawhin a pawimawh hle a ni tih laia te pawh kha ka pu thuchah ang khan kan hriat thar a tha a, chutih rualin ka sawi nawn leh ang vawikhat chiah he thil a hi thil mak dangdai tak a ni e tia mipui hriat a rawn pho chhuah chak ngawih ngawih a, a zawn a zawng kan ni lo va, amaherawhchu message te kan dawng a, thlalak te kan dawng a, heng te hi dah ve chi a ni ngem tih ngenna kan dawng a, tichuan kan han zawt zau ta zel a, a ka pu pawhin chanchin chiang takin an sawi a. A fapa an hloh chungchang te pawh kha news ngaihnawm tak a nihna lai a awmin kan hria a, tin Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh te pawh a ni lovang tih ngawt theih a ni lova, chulai chuan thlirtute an in ngaihdan te pawh comments lamah te pawh rawn sawi zui ta ula, ngaihdan hrang hrang a awm dawn tih kan hria a, eng pawh kan dawngsawng thei a ni tih laia kha kan han sawi duh a, hei kan channel in hma kan sawn em em a, Mizoram chhung leh pawna Zofa ten min ngaihhlut sak a, thinlung takin lawmthu hi kan sawi nawn mawlh mawlh lo thei lo va, thenkhat tan chuan ninawm pawh a ni mai thei, amaherawhchu kan sawi lo thei lo a ni tih laia kha kan han ti ri ve leh duh a ni. I mi Israel te ropuina tur chu tunah chuan ka mitin ka hmu ta e, a ti a. Thlamuang takin i thiah lo hi i kaltir dawn a ni, a ti a. Thlamuang takin Sumeona'n chu thu chu a sam a. Vawiin ni ah thih hlau reng reng a. He khawvel hun hmang Solom kohhran member te engzat tak ni ang i maw? Chu Pathian thu in ah he kan chatuan hmun min hriattirna maicham chu engtia hman tur nge tih hi kan sawi tum ber pakhat chu ni ve sela. Tichuan Jordan ral an va kai a, chu Jordan ral an kai chuan A hmasa berah chuanin Pathianin puithiamten bawm an zawn ang a, chu puithiamten bawm an zawn leh mipui inkar chu tawng sang hnih hi a hla tur a ni. Tawng sang hi hi enge he khawngaihna hun kum sang hi kan han hmang ral ta a, kum 2025 kan han lut a, lalna church an in hlan tak tak inkar awl hi Lalsawla Pathian Thlarau Thianghlim a chuahsan tawh a Pathian thu a awi lo vangin Davida teirawng te ah hiak a um ta hetah Pathian Thlarau Thianghlim a keng ti tawh si a a inkar ah kum 25 a si a Cuvang chuan in he kum 2025 kan theihnak hmun ah khawvel a in sian a he nuk nuk a Donald Trump Donald Trump kan ti a engtin nge he thu hi a lo kal zel dawn khawvel thil tu nge he thei awm Pathian in lo mi me sak ani si a Tichuan cu Kanaan ah cu Kanaan ram an va luh dawn chuanin fimkhur takin kal rawh u. A chang cu maw he kong hi zong in na zaw ngai si lo a a ti a. He kong hi zong in na zaw ngai si lo a. 2025 hi zaw ngai lo kei kong ka zaw ngai lo cu kong cu tunah kan zawh dawn mek a kan zawh ṭan ta a engtin le nang i hun i hman chunzawm zel ang le. Thupuan bung 22 kan en chuan ka rilru in he thupuan na an mit a mittui te a hru khulsak Dawna ti hi a in ziak a Pathian hma ṭawngṭai avang te nun in lamlet avang a mittui ka zoi zoi te hi van tam tak em. Amah lo cu mittui tlak kan ti te hi. Voikhat cu sipai a ṭang pakhat kha sipai ah va ṭang a voikhat ah haw miah lo in a rawn pension ko ta. A rawn pension ko ta. A nu nen an in tong cu maw? An nu in an lawm lutuk a an in pom nuam i tui sur zur. Ka nu ṭap to su a ti a, a tawel khan in a nu mittui kha a hruk sak a hruk sak a. A kiang a ding ho pawh hian in kha thil ṭap le nufa khatiang ah mittui in hruksak an an hmuh khan in kan rilru ah engtin tin nge maw min khoitu awm ang hian in kan mittui te a lo tla ve a. Mittui hruksak hi a na ngai lo. Cucu Lal Isua beram lo in an mittui a hruksak ang ti hi an i ta a. Cu vang chuan in cu hmun thlengtu chuan an eng le lok em. Thlarau mit ti vang lo chuan maw hmuthiam hi har em em ai. Zai pawl te kha kan i ti var an i ti te kha kan sata ti lo. Kan i ti var an i ti te kan sa a. Mahse kan chiang lo ruai in ka hria. Eng mit ti var nge le he khawvel thil hian ka tan min ti hnok kha to lo. He khawvel thil hian in ka nun min ti buan to lo ani. Thil eng ang pawh harsatna eng ang pawh lo hre mahse he khawvel thil hian min ti buai to lo ani ti kan nun ah hian in cu a lo lannak ah hian in hmuh fiah theihna min pe caah Pastor Chawna hnenah Pathian thu a lo thleng ve a hun hnuhnung ah Mizoram ah chuan maw Kitliak kalin inn ram ah kitliak kalin ka kal tawh dawn a, ka hniak hnung hi hmuh a har tawh khawp ang. Kitliak kalin ka kal tawh dawn. Chuvang chuanin keimah in ah min note ka pek lo chuan ka hniak hnung in zui thei tawh lo ang. Inn ram ah kitliak kalin ka kal dawn a ni tih kha a thudon a ni ta a. Tunah hian maw kohhran in relbawlna kan tih Vawlnia hian in pastor na za em em na te pastor ka ka soi chian na ni lo pastor na za em em na te headquarter in chu tiang chuan kha tiang chuan a ti ti aiin Bible in chutiang a ti a, Pathian thu ang kei chu ka awm tur a ni tih kan tih a ngai tawh a ni a dik chiah chuan chu chuan headquarter thu a hnawl lo, kohhran thu a hnawl lo a ti famkim vek zawk a ni. Chu zawk chu kan nunah kan ken tur chuan he Kanaan kan luh Kanaan ram Jordan ri kan laisai dawn chu a ni. Pathian thu zel a kan kal a ngai ta. Israel fate an han dai kai Jordan ri a kuam khah lai zia chu kuam khah lai chu. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a. Kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.